Si eliges el perdón, rompes cadenas más fuertes que el hierro. Cuando la libertad se convierte en tu visión, el sacrificio se vuelve tu camino. Si defiendes la justicia, solo nunca estás realmente solo. Nunca cambies tus valores por ganancias temporales. Si dominas la disciplina, dominas el éxito. Nunca dejes que mentes pequeñas limiten tus grandes sueños. Cuando controlas tu mente, controlas tu vida. Si quieres respeto, muestra respeto. Nunca pierdas tiempo demostrando tu valor, demuéstralo con acciones. Actúa siempre con justicia, incluso cuando nadie mira. Si persigues 2 conejos, perderás ambos. Si no defiendes algo, caerás por cualquier cosa. Sé civil con todos, sociable con muchos, cercano. Con pocos amigo de uno, enemigo de ninguno. Si quieres guardar tu secreto, cierra la boca. Muchas personas mueren a los 25 y no son enterradas hasta los 75. Un tropiezo del pie se puede recuperar pronto, pero un error de lengua puede no superarse nunca. Un tonto instruido es más tonto que un tonto ignorante. Trabaja como si fueras a vivir 100 años, reza como si fueras a morir mañana. Para tener éxito, aprovecha las oportunidades tan rápido como sacas conclusiones. Hazte oveja y los lobos te comerán. Habla poco, haz mucho. Si quieres conocer el valor del dinero, ve e intenta pedirlo prestado. Sé lento al elegir un amigo y más lento en cambiarlo. La lectura hace a un hombre completo, la meditación a un hombre profundo, el discurso a un hombre claro. Se necesitan muchas buenas acciones para construir una buena reputación y solo una mala para perderla. Una casa no es un hogar a menos que contenga alimento y fuego para la mente, así como para el cuerpo. Los invitados, como el pescado, comienzan a oler después de 3 días. Si no planificas, estás planeando fallar. Aquellos que renuncian a la libertad esencial para comprar un poco de seguridad temporal no merecen ni libertad ni seguridad. Escribe algo que valga la pena leer o haz algo que valga la pena escribir.